king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pampatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banuang Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam-dalam keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi king kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, lalu ming akamtan ing pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman at magari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jose Marichu Amanuknangan, Taguig City, at Miss Jessica Cristia Mendoza Amanuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 21, 2024, a maganap king Basilica of the National Shrine of Our Lady of Mount Carmel, Broadway Avenue, New Manila, Quezon City. Mister Robert Chan Vital Amanuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ira Joy Samia Amanuknangan, Baliti, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king September 28, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Nelvin Jacob Dimabuyo Amanuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Cherlyn Bargamento Amanuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 16, 2024, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Ayabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Mrs. Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Consolacion Batak, Atara Tiris Rivera, Ana Marin Tayaw, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Repesito and Mylene Pagku, Felinor and Micaela Pagku, Delia Arceo, Engineer and Mrs. John Louis Kapili, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday da reng makatuki, Ananias Carlos Jr., Abiana Rain Dizon, third year, Ericoniel Rivera, 11th year. Para king quick recovery da ri Mar Cortez at Lourdes Aquino. King complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na di Mirna Kasupanan, king kayang second year anniversary, Leodina Gutierrez, second year, Norma Del Mundo, third year, Dominador Nicdao, fourth year, at Pedro Kasupanan, 14th year, keng 40 days nang Jesus Wico. Makanyan mu naman ding kaladwa ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Pedro, Mirna, Janjan, Melencio, Dalmacio, Mariana, Ariel, Rosendo, Edgardo, Emmanuel, Eduardo, Soon Pai, Cesar, Rita, Severino, Helen, Jesus, Nelson, Apung Pili, Apung Seding, Ben, Delfin, Ingrid, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamu pung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king ka-25 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, ing Ginu agkatan na katamu, at e na kata babawal maging magaling. Dapot, sana, ing e gana-gana, pagkapilitan tamung maging magaling la ngan, ban abe-abe king kayarian na ning Ibpa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing kaganapan ning hustisya mayayakit king lugud mu, at ing meto ketawan kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami, ban keta magtagumpe ing katuliran kapamilatan ning kapamintuan king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding alang Dios ngara karing karelang sarili, "Tara, tambangan taya ing taung banal, uling makalingasngas ya king kekatamung daraptan. Paginakitan na katamu king pamaglabag ta king kautusan, at sasandalian na katamung magtaksil king kekatang pangayanad. Lawan tamu nung tutu pin ing keyang sasabian, alben ta pin nung nanu ing malyari king kawakasan ning bie na. Nung ing taung banal anak ne pin ning Dios, panigan ne pin ning Dios, at iligtas ne king kamua ring keyang kasalang. Panyubukan taya king sengilan at king pasakit, nung nu ya pin anti ganaka, batang akit at batang apatutuanan nung mapibaba taya pin. Parusan taya king karine-rine kamatayan, uling kanung mipaglualu ya agpang king keyang sasabian." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu saupan na ku. Ing Ginu saupan na ku. O Dios ko, uli na ning lagyu mu, iligtas mu ku, pamingwa mu ku king kayupayan mu. O Dios ko, pakiramdaman mu ing panalangin ku, tingiran mu kanakung panigapu. Ing Ginu saupan na ku. Uling lulusuban da ku ding taung palalu, pagnasan da kung paten ding taung alang pusu, ding taung alang balikid king Dios. Ing Ginu saupan na ku. Dapot ing Dios saupan na ku, iligtas na ku ning Ginu. King mitmung tula, keka ain idaun ku, purian ke ing lagyu mu, O Ginu, uli ning kayapan mu. Ing Ginu saupan na ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Nukarin man mag-ari ing pangariria at pansariling nasa, karin mu naman ing kaguluan at ing miyayaliwang uring dewakan. Dapot ing kabiasnan a manibatan king Dios mumunang dili, at inyang malinis a pamibie-bie, malugud ya king kapayapan, maganaka ya at mapanatindi, kipnuan ya king pamaglunus at mayap a dapat, e biasang mangabiran at e mapagkunwari. Ing kayapan ya ing bunga na ning kapayapan a sasalbag da ring taung malugud king kapayapan. Nanu ing panibatan ning sablang pamipate at pamikontrang lalto busal yu? Aliwa deti ring bunga ning pamitan ning katawan yu, a alang patugut magalsa laban king pangatau yu? Atin kayung buri, dapot anti na ning e la malyaring miyabie kekayu, makasadya kayung makamate. Atin kayung pagimbutan, anti na ning e la agyung pakiabutan, inya mikontra-kontra kayu at mipate-pate. Ala kekayu ing bage buri yu, uling e yu aduan iti king Dios. At nung aduan yu at e yu tatanggapan ing sangkan, uling ing parasan yu marawak, manyawad kayu karing miyayaliwang bage para gamitan yu mu king sarili yung tula. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ban makirake king ligaya ning Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad kinuldas la king bunduk at linabas la Galilea. I Jesus e na buring pabalu nung nu ya karin, uling kasalukuyan nung tuturu ring keyang alagad. Ngana karela, ing Anak ning Tau manabu ya karing gamat da ring makamate keya. Makanyan man, kaybat ning atlung aldo, subli yang mie. E ra aintindian ing kabaldugan na ning sinabi na, dapot tatakut dang ikutang keya nung nanu. Dinatang la Capernaum, at inyang atin no bale kitang na karela, "Nanu ing piyarguan yu kabang dalan?" Dapot e la bubulad, uling kabang dalan, piyarguan da nung ninu ing marangal dili. Linukluk ya kanita i Jesus, inaus no ring 12, at ngana karela, "Ninuman itang bisang munang dili, paitauli ya, at maging talasuyu re ring sabla." Tinaid ne ing metung a malating anak at dela ne king arapan da. Kaybat kinaul ne at sinabi na karela, "Ninumang tanggap king metung a malating anak king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ing ninumang tatanggap kanaku, aliwa mu aku ing tatanggapan na, nune pati na itang mitubud kanaku." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Metung pu sigurung katutuan keti king yatu, yapin itang ating manyambut, ating masasambut, ne pu. E pwedeng ating puru manyambut. Nya king sports, ngarang sasabi, dapat sports lang. Siguradung ating manyambut, ating masambut. Halimbawa, nung yan pu ligligan o race, pamamulayi, kutnan da kayu, ninu pu ing manyambut keng pulayan? Itang, very good, itang mabilis, ne pu. At ninung masambut? Ing mabagal. Makanyan mu naman, nung alimbawa, nang panaun mi pu, usu pa ing quiz bee, ngara, academic contest ya mu, ne pu. Miligligan la reng biasa. Palage yu pu, ninu ing manyambut? Itang peka biasa, very good. O ninung masambut? Itang maklak a buntuk, sukat yang makiabe karin, maklak ya buntuk, ne pu. Academic contest ya pin. O ini, paboritu re kanu reng Pinoy ini. Beauty contest, by the name itself, beauty contest. Ninu pu ing manyambut? Siyempre, itang peka malagu. O ning masambut? O king katsura na makiabe ya kaya, e di masambut ya, ne pu. O ini, balu ya ing pakibat keni, deng alas 6, ikwa re pu nandin. O nung keng malapit na ini, keng October, filing na. Keng politika, ninung sumambut? Aku nata, balu ya e. Itang mapera, ngara, ne pu. Ot makanyan ing pisasabian keti Pilipinas, nung keng politika, itang mapera. Pero atin ya pu kanung dagdag yan. E mu ikabud ing mapera ka, dapat switik ka. Tusu ka, ngara, para sumambut ka keng politika. O ini, nung pisasabian ligligan, contest, keng pamangan, ninung sumambut? Salikut na ku, balu ku na ninung turu yu e. Talagang ikayu ne. Kaluguran kung kapatad, katutuan ya yan king yatu, na ating sumambut, ating masambut, ne pu. There will be losers, there will be winners. Pero ing panagkat na ning Ginu kekatamu ngeni, aliwa ya, e kaya pwedeng alang masasambut? At e gana-gana manyambut? Pwede kaya ita? Kasi kening ebanghelyu, piyargyuan da reng alagad ninu kanung pekamarangal dili karela. E na nu man binawal ning Ginu, it's all right to aspire for greatness. E pu marok ing magnasa kang maging marangal, maging magaling, ne pu. Pero ngeni keng ebanghelyu, tuturuan na la ring alagad, makananu kang maging tune magaling. Yapin sana itang minyambut ka, pero minyambut la naman deng kayabe mu. E wari pu atin tang ausan win-lose situation. But there is also what we call win-win situation. Keta tamu kanung win-win situation. Makananu ita? Magaling ka, marangal ka, o keta kang gulut. Bang kanita retang mitatauli, atulak mu la. Bang kanita ila man maging magaling la. Biasa ka, o liwa mu ikang atsu babo, munta ka lalam, bang kanita retang medyu maina, apabiasa mu la naman bandang tauli, para-parehu kayung biasa, ne pu. Balamu mu ing sasabian na ning Ginu kekatamu ngeni, sana alang mitatauli, sana alang milelele, sana alang mipaburen, e gana-gana maging winner. Uling o yan ing kayarian na ning Apung Ginu para karing sabla. Nya pin kening ebanghelyu, ginamit ne pa ing imahen na ning metung a anak. Balu taya pu ing anak, dependent, defenseless, ne pu. Nya pin ang gawan mu keng anak, sesen me, ingatan me, papagaral me, at bigit king sabla, paragulan me. Ne? Paragulan me. Ing buri nang sabian, deta rugung malati a kapatad mu, paragulan mu la kalupa na ning anak. Detang mengapaburen a kapatad mu, Sesen mu la kalupa na ning metung a anak. Detang mayayalipusta a kapatad mu a malalait, pagdepensa mu la kalupa na ning metung a anak. Nung nanu ing gagawan mu keng anak, sana daptan mu mu naman karetang masasambut king bie. Bang kanita ila man, dagul la kalupa na ning metung a anak. Anya pin, para king Apung Ginu, ing kayang kayarian, it's a win-win. Sumambut ka, it's alright. Maging marangal ka, it's alright. Maging magaling ka, it's alright. Pero sana, kayabe mu la naman deng aliwa. Kasi pu, e na kalupa ning yatu, sung minyambut ka, palto mu, mayna kayu. Ala kong kwenta. Ay, atsu kayu keng lalam ku. Mapagmaragul ka. Anya pin, laluan mu reng aliwa, mababa. Aliwa pu yan ing kayarian ning Apung Ginu. Kening ebanghelyu, tuturuan na no ring alagad, makananu yang tune maging marangal, tune magaling ing metung a tau. Ing tune magaling, e ya mu magmamagaling. Nune ing tune magaling, pagalingan na la deng aliwa. Tata pu, maintindian tayang masalese. Balu nga kwentu ku ne pu kekayu ini. Atin pu kanung metung a klasi, atin ing klasing ini, composed of special children. Detang ating special needs ne pu. So, balu tala reng special children, misan kanu, keng kapamag-aral da, mag-intramurals la or intrams. Ating metung a pialung da, pulayan. E wari pu potang pulayan, tapung finish line, atin yang tali, ne? Kaybat finish, ngana. Ne? Hoy! O, wala no yata. Finish line, ngana, atin yang taling makanyan, ne pu. So, pulayan la reng anak, pulayan la reng anak. Then, ing pengari naman, siyempre, mag-cheer la. Lagwa mu, nak, lagwa mu. Aray ku, mumuna na ka, mumuna na ka, ngara. Anu pu kasaya reng pengari, uli pupulay la ngan deng anak. Malapit ne itang mumuna, ampo itang kadua, ampo itang katlu. Siguru makanyan ya mu. Yapi na, finish line ne, ne pu. Anyang biglang ating ginulisak keng gulut. Itang pekatauli, misakab ya. Ne? E gana-gana, tinuknang la reng anak a pupulai, lalawen de. Itang anak a misakab. Nyang ara reng pengari, "Sige na, ditak ne mu, manyambut na ka, ika nang champion," ngara. Ali, makalawe la pa mu rin ketang anak a misakab. Kaybat, agnan-agnan, pintalan de itang anak a misakab. Abe-abe re pung telakad. At anyang telakad de, mikaul-kaul la. Minta la keng finish line. Kutang, ninung sinambut? Oy, di la ngan. Makanyan ya ing kayarian ning Apung Ginu, buri na, sumambut tamu ngan. Uling king kayarian na, alang masasambut, sasambut tamu ngan. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kalupa nang Jesus, kapamilatan ning pamanlugud at pamanalangin para karela, ibili tala ring kalulu, ding mapakumbaba, at ding sablang susuyu busal tamu. At ngata ngan pung manalangin, Ginu, keka ke manalig. Ginu, keka ke manalig. Para karing maulang dili king Santa Iglesia, ban sumuyu lang mitmung pangatagulaling at e lalawe mababa karing mainang dili, ding kalulung dili, ding mesugat king bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing mayupaya niting yatu, ban mikamasaban la tungkul king katuliran, king dangalan, at king mayap dang kabilian ding mababang dili, karing pagkatiwala karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing magobra karing social welfare institutions, ban apagkaluban dong tuknangan at dakal a lugud ding ulila at ding misakwil o mipaimbirisan a anak. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing gaganap king pekamababang obra a iwasan da ring aliwa. Para karing magobra karing kabilian a makasira king karelang kalusugan at mapanganib a katungkulan. Para karing manese karing matua at ating kapansanan, ban pasalamatan tala at ablasanan no ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Para karing pamuntuk da ring komunidad tang Kristiana, ban sumuyu la king pamisan metung ding sabla at gawan do ring kekatang parokya at puruk lugal ning matulang pamananggap at pamakiabe karing sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, gawan mu keng talasuyung kayabe nang Jesus, ban matula mu keng tanggapan king kekang kayarian. Tanggapan mu kami kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud, makaibie tula keka, para kekami maging Eukaristia no sa nang Jesucristo a Anak mu, a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pagkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a panenasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia. Abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad pung kapabaluan, anting kapagmasusyan king kapiestan ning mumunang santong Pilipino, San Lorenzo Ruiz de Manila, ding makatuki ila pu ring kekatamung tuntunan. Megumpisa ning novena anyang September 19 at misusundu aldo-aldo balang alas 5 ning gatpanapun. Mika-Triduum Mass pu king September 25, 26 at 27, itang alas 5:30 ning gatpanapun. Agkatan la ring sablang makisanmetung king limbun king September 27, kayari na ning banal a misa. At ing banal a misa itang aldo kapiestan, kenya pung September 28, at maganap ya itang alas 7 ning abak. Salamat pu. Agkatan da kayu pu, pablasang i San Lorenzo, e mu ing mumuna tayang santo keti Pilipinas, nune ya naman ing patron da reng katekista at deng laiko. Sana ma-develop mu naman kekatamu ing debosyun kaya, ban ing anting laiko, agampanan tamu ing misyun a pigkalub ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, maging magaling at magpagaling karing aliwa. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.